todo aquí. Habla bien, Por favor, por favor. vamos por la izquierda. Y ahí. Ahora, aceleras un poquito, te abres, giras la cabeza buscando la salida. Hay que pasar por todo el coche. Sí, y cuando ya tienes la moto encarada, ahí ya le damos. Ahí puedes meter segunda, o sea, puedes meter tercera o puedes ir Vale, hay que pasar por el medio. medio. Le das ahí.